Bismillahi rahmani rahim. E yewte ɗo fii qissa hawniiɗo. On qissa no lolliri Ashabul Ukhdud. Ko woni on qissa e zamaanu feƴƴungu, tawi no woodi lanɗo dundarankeejo laaminooɗo leydi. Bal hara yimɓe leydi ndin rewayno mo. Himo marno bileejo, on bileejo non nawyi. On bileejo ɗaɓɓiri lanɗo yo ɗaɓɓan mo paykun, ƴoƴukun, kun o janna bilew ngun, ko gollanan mo fii o, so maayi. On lanɗo ɗaɓɓi paykun, ko jannga juuɗe on mawɗo ɗon ngun bilew. Kun paykun e nder ko o iwata kon ka maɓɓe, o yaha ka lanɗo on janngugol ngun bilew, o tawi gorko rewoowo Allaahu on ka laawol. Ñannde goo tun o jooɗii takko on mawɗo, o heɗitii ko o wowlata kon. Ko non woniri haa ko mawɗo on jokki kon weli kun paykun. Ñannde goore tun kun paykun ari e laawol, kun tawi kullii janii ka laawol. Ngin kullii no haɗi yimɓe ɓen feƴƴugol. Kun paykun inni, "Awa mi annday jooni ko mawɗo on jokki kon e ko bileejo on jokki kon, ko honɗun woni goonga." On tuma paykun kun ƴetti hayre, kun inni ko, "Ayyo Allah, si tawii woni ko mawɗo on jokki kon hino ɓura yiɗeede ka maa edii ko bileejo on jokki kon, haray waru kun mummuntehun ɗoo." O bugii mummuntehun kun, kun maayi, yimɓe ɓen feƴƴi. On tuma paykun kun dogi ari wowlani ɗun mawɗo rewoowo on Allah. On tuma mawɗo on inni mo ko, "Ayyo ɓiɗɗo an, miɗo anndi si lanɗo on humpitoyke ɗun ɗoo, o nanngete e letta maa, o lanndoo maa ko honto ittuɗaa ɗun. Awa haray so waɗoyi ɗun, wota innu mo ko min tindin maa dey. Bi maana wota wowlan mo fii an dey." Tawi kan no jeyaa e ko Allaahu on okki kun paykun, kun torantono Allaahu on kala nawnuɗo, ono bunɗo, maa paho, maa kala nawnuɗo nawnaare, o torantono mo Allah, yo Allah on dikkin mo, Allah on dikkina mo. E nder ɗun, tawi no e batulaaɓe lanɗo on bunɗo. On nani fii kun paykun, o ari ka kun paykun, o lanndii kun. "Enee, hiɗa waawi lan dikkinde ko kon bunɗi iwa? Awa haray si a dikkinii lan, miɗo ardi ɗoo e jawle ɗuuɗuɗe, haray ɗun ɗoo fow ko an jeyi." Paykun kun inni mo, "Min mi dikkintaa, ko Allaahu on dikkinta." On tuma paykun kun inni mo, "Ko waɗata, gomɗin Allaahu on, mi toranoo maa mo, o dikkina ma." On tuma bunɗo on gomɗini Allaahu on, paykun kun torii Allaahu on, Allaahu on dikkini mo. Ñannde goo tun, on ɗon o immi, o yehi ka lanɗo on. Lanɗo on hi'i oo ɗoo, tawi oo ɗoo hi'ee jooni. Lanɗo on lanndii mo, "Enee, ko hombo rutti gite maa ɗen e maa, tawi jooni a hi'ay?" On tuma o inni, "Ko Joomi an." Lanɗo on inni mo, "E, ɗa mari Joomi hara wanaa min?" Oo ɗaa inni, "Iihi, Joomi an e Joomi maa ko Allaahu on." On tuma lanɗo on nangi oo gorko, o yamiri yo o lette. Ɓe letti oo gorko haa oo gorko tindini fii paykun kun. Paykun kun addaa. Lanɗo on inni paykun kun, "E awa nguu bilew maa tiiɗi. Si wonii jooni a waawi dikkinde bunɗo, awa haray nguu bilew maa tiiɗi." On tuma paykun kun inni, "Wanaa min dey dikkini mo. Bal ko dikkini mo ko Allaahu on." On tuma lanɗo on kan nangi kun paykun, o letti kun paykun haa paykun kun tindini lanɗo on e mawɗo on. Lanɗo on addaa. Bi maana mawɗo on addaa ka lanɗo on. Lanɗo on inni mawɗo on, "Yiltu e ka diina ko jokkuɗaa ɗoo." Mawɗo on salii. On tuma o inni yo ɓe addu seeran. Lanɗo on waɗi seeran ka hakkunde hoore mawɗo on, o eeci mawɗo on pecce ɗiɗi. Allahu akbar. On tuma mawɗo on kadi noddi batulaajo makko wonnoo ɗon bunɗo. O inni mo, "Yiltu e ka diina." Bunɗo on wonnoo ɗon bunɗo salii. O waɗi mo ko waɗi kon mawɗo on. On tuma o noddi kadi paykun kun. O inni paykun kun, "Yiltu e ka diina." Paykun kun kadi salii. On tuma lanɗo on yamiri batulaaɓe makko ɓen yo ɓe ƴettu kun paykun, ɓe naɓa kun e hoore fello ɓurngo mawnude e saare nden. Si paykun kun yiltike diina makko on, awa, si kun yiltaaki, yo ɓe buubo paykun kun. On tuma ɓe yehi ɓe waɗi ɗun, ko ɓe hewti ka fello, paykun kun ronki yiltaade ka diina mun. Paykun kun torii Allaahu on ko, "Ayyo Allah, dandan bone ɓe kala ko faalaɗaa." Allaahu on yamiri fello ngon yo ngo dimmo, fello ngon dimbi, ɓe fow maɓɓe ɓe yani, ɓe maayi. Paykun kun arti ka lanɗo on hino seppa. On tuma lanɗo on kadi yamiri yoga e batulaaɓe makko ɓe yo ɓe ƴettu kun paykun, ɓe yaha ɓe naɓa kun haa ka tumbo maayo. Si kun yiltaaki e diina makko on, ɓe bugoo kun ka maayo ton. On tuma paykun kadi torii Allaahu on, Allaahu on yooli ɓe wondi ɓen fow. Paykun kun kadi arti ka lanɗo on hino seppa. On tuma paykun kun inni lanɗo on, "An a waawataa lan warude haa waɗaa ko mi innu maa kon." On tuma lanɗo on inni, "Ko honɗun woni ɗun?" Paykun kun inni mo, ko yaa noddutu yimɓe ɓen fow, mooɓaa ɓe nokku gootun, fempaa lan e leggal, on tuma ƴettaa dagawal e dagaaje an ɗen, inna mi fuɗɗorii innde Alla, jon kun paykun ɗoo, bugoɗaa ngal e an. Paykun kun inni mo, si a waɗii ko ko mi tindin maa ɗoo, a waaway lan warude. Lanɗo on waɗi ɗun, paykun kun maayi. On tuma yimɓe ɓen fow inni, men fow amen men gomɗinii jon kun paykun ɗoo. On tuma batulaaɓe ɓen innani lanɗo on, e awa ko hulunoɗaa kon fow a daɗaali. Yimɓe ɓen fow gomɗinii. On tuma lanɗo on yamiri batulaaɓe makko ɓen yo ɓe asu jooli ka laawi, ɓe huɓɓina ɗi, ɓe huɓɓina e majji yiite. On tuma batulaaɓe waɗi ɗun, lanɗo yalti wolani yimɓe ɓen, kala on mo yiltaaki e diina kan, mi bugoto mo e nder ngee yiite ɗoo, e nder ngee yiite ɗoo, e ɗii jooli ɗoo. Ko non o waɗiri kala mo o addi ɗon, ronka yiltaade e diina mun kan, o bugoo mo ka joolol ton. Ko non woniri haa hewti sonnaajo gomɗinɗo. On sonnaajo tawi no bambunoo boobo. On tuma sonnaajo on dartii, satti e makko moƴƴa, yo yaadu o naatida e oo boobo makko ka yiite ɗoo. On tuma boobo penuujo on, o noddi yumma makko, o inni ko, "Ayyo neene, muñño, an ko e goonga wonɗaa." On tuma sonnaajo on bugodaa e boobo on ka joolol ton. Haray ko ɗoo woni timmoode qissa on. Haray oo qissa ɗoo no jeyaa ko e tindinta neɗɗanke on mo duwaa ɗaɓɓutude goonga kan, o tabita kadi e kan goonga, o maaya e hoore mun. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala jantanike en oo qissa e Suratul Buruj. Wallahu a'lam.